On raconte qu'aux âges anciens, quand la magie n'avait ni loi ni limite, les vivants côtoyaient les ombres sans distinction. C'est alors que la mort prit forme humaine pour arpenter le monde des sorciers. Elle ne cherchait ni les sages, ni les puissants, les trois êtres consumés par leur sortilège intérieur. Trois âmes dont les désirs brûlaient assez fort pour attirer son regard. Le premier était un sorcier guerrier, dernier survivant d'une lignée puissante. Son peuple avait été massacré dans un conflit magique, et lui seul restait debout, serrant une épée runique brisée qui vibrait encore d'anciens enchantements. Il hurla à la mort. Prends ma vie si tu l'exiges, mais donne-moi une arme qui puisse venger les miens. Une arme qui frappe au-delà de la chair, jusque dans l'essence même de mes ennemis. La mort rit doucement, et d'un pan de son manteau d'ombre, elle forgea une faux noire parcourue de runes mouvants. Voici l'écorche âme. Elle fauchera les esprits, arrachera les âmes hors des corps. Mais chaque coup que tu porteras prélèvera aussi une part de toi. Ta vitalité, tes émotions, ton humanité. Tu obtiendras ta vengeance, mais tu n'en sortiras qu'une coquille vide. Le guerrier prit la faux, et chaque ennemi abattu l'éteignait un peu plus. Le second était un voyant, né avec la malédiction de la double vue. Ses yeux voilés percevaient les fils du destin et les spectres de l'au-delà, et ce savoir le rongeait, ne dormait plus, accablé par les voix qui l'assaillaient. À genoux devant la mort, il implora. Je ne demande ni gloire ni arme. Donne-moi la vérité. Montre-moi ce qui se cache derrière ton voile, afin que je comprenne ce que nul autre ne peut supporter. La mort cueillit une flamme noire de son souffle et l'enferma dans une cage d'onyx qu'elle suspendit dans une lanterne. Voici la lanterne du voile. Elle te révélera les spectres invisibles, les véritables visages des vivants, comme des damnés. Elle peut même entr'ouvrir un passage vers mon royaume. Mais chaque lueur que tu éveilleras dévorera ta mémoire, tes souvenirs, ton identité. Tu verras tout et tu oublieras qui tu es. Le voyant l'accepta, et sa mémoire se délita à mesure que ses yeux s'emplissaient de visions interdites. La troisième était une sorcière, marquée par un serment de sang brisé. Son époux, pour sauver sa propre vie, l'avait trahi et livré à ses ennemis. Depuis, elle errait, chassée, condamnée à une mort certaine. Quand elle rencontra la mort, ni elle ne la supplia, ni elle ne la défia. Elle posa un baiser glacé sur ses lèvres et murmura. Ne me donne pas de pouvoir. Donne-moi l'oubli. Cache-moi des regards des vivants, des ombres, même du tien. La mort, touchée, retira la capuche de son manteau et la posa sur sa tête. Ainsi naquit le voile de l'oubli. Tant que tu le porteras, nul ne pourra reconnaître ton visage, ni sentir ton flux magique. Mais à chaque fois que tu t'y abriteras, tu effaceras une part de toi, ton nom, tes souvenirs, ton empreinte dans ce monde. Porte-le trop souvent et tu disparaîtras de toute mémoire, y compris
de la tienne. La menthe disparut dans l'ombre, et jamais plus on ne retrouva sa trace. Ces 3 dons furent appelés les reliques du crépuscule. L'écorche âme qui fauche l'esprit au prix de l'humanité. La lanterne du voile qui éclaire les morts au prix de la mémoire. Le voile de l'oubli qui protège des regards au prix de l'existence. Séparées, elles sont armes, outils, refuges. Réunies, elles ouvrent la porte du silence, un passage que seule la mort connaît, par lequel même les esprits les plus indomptables peuvent être renvoyés. Et lorsque la mort remit ses présents, elle s'éclipsa dans un souffle. Car même elle savait que de telles reliques ne devaient jamais appartenir à un seul être. Mortel, vous avez marché sur mon seuil, joué avec ce que je garde. Vous avez osé me défier, droit dans mes yeux. L'oubli n'était pas un cadeau, c'était une loi. Vous l'avez violée par avidité, par vos rituels, par vos folies. Maintenant, vous paierez. J'arracherai votre vitalité, goutte à goutte, souffle après souffle. Vous ne connaîtrez plus la chaleur du sang, ni le poids des jours. Certains d'entre vous sentiront déjà le froid. Leur chair se ridera. Leurs cheveux blanchiront, leurs cœurs ralentiront jusqu'à devenir poussière. Ce n'est pas une menace, c'est une dette, et je suis venu la réclamer. Agenouillez-vous, apprenez à supplier, montrez-moi l'humiliation de vos cœurs. Et peut-être seulement, je vous rendrai un fil de vie. Mais sachez, je prends d'abord. Ce soir, je choisis qui vieillit. Votre temps est écoulé. Vous n'avez plus de droits, seulement des dettes. Et pour ceux qui croient pouvoir me fuir, la traque commence. Je connais vos noms, vos visages, vos secrets. Regardez vos mains. Ce soir, elles perdent la chaleur des vivants. Comptez les heures qu'il vous reste.